Шупашкарти ҫулсене юртан тасатма чӑрмантаракан транспорт хатӗрӗсене эвакуацилеҫҫӗ. Ҫак эрнере ҫеҫ 40-е якӑн автомашинӑна штрафламалли чарӑнӑва ӑсатнӑ. Шупашкар администрацийӗ йышӑнӑвӗ тӑрӑх тӗп хулари хӑш-пӗр вырӑнсенче кунта машина лартма юрамасть текен ятарлӑ паллӑсем вырнаҫтарнӑ. Ҫак машинӑсем вара йӗркене пӑхӑнман, ҫул тасатакансене чӑрмантарнӑ. Хулара ҫулталӑк пуҫланнӑранпа гараж хуҫалӑхӗн дирекцийӗ тата патшалӑх автоинспекцийӗ лартма юраман вырӑнтан 400 яхӑн хурҫӑ ута эвакуациленӗ. Енчен те сирӗн машинӑра штрафламалли чарӑнӑва ӑсатнӑ пулсан 50 62 05 телефонпа шӑнкӑравласа ыйтса пӗлме пултаратӑр.